this morning. God is good, church. And all the time. In the leila lea tua. Taimi uma. Amen. Ya o te whaatalo whaatu I le suafman malo Yesu Keriso. Malo lav saoni. Malo lav tupenga. Tato vi ile tule nei tai au. Amen. Amen. Okay, ole mato beselela so e fai mai va ai le luma na I po fe o iai lo fa moi moi. Amen. Where does our hope come from?
Welcome back, Mom and Dad. We praise God for His traveling mercies over you. Hallelujah. Look for my losi is so maile salamo. Salam ma sania umatato. Fai mai vivi atuia o to ia Yehova. Awa ele leo ia. Awa e fatva la valona lofa. Hallelujah. Ya ole nei tai au. Ya tato sauni e tapuai luma le atua. Awa olona lofa e maua ele sa olotonga. Olona lofa e maua ele fa malolonga. Amen. So let us prepare our hearts this morning to worship God. So malo Yesu. Amen.
vita lo wanganga ia whamanu atu ia Iova. O mea uma o tonu ia te au e whamanu lono swafa pai. Hallelujah. Ina wai loe tā vita le na vea ina o ia e le atua. Hallelujah. Na ia pese ma ia whai mai. Tofo tofo e le leilo o tua. Now, taste and see that the Lord is good. Hallelujah. O le lei o le atua wa e mawala vanoa. O ero tangata o whaamanga loina. O ero tangata o whaasa o lotoina. Iona tau tala tu se Peru. Tatu sa o loto e ulu le siro na paia. Ono le alofa tu no le tua. E ala ia keriso Yesu. Kolona toto wa mawaila vanoa i taua. Hallelujah. Kerisiano tulu mo le atua le tae au le. Langa tuelo na vi inga tuna tuelo na fafitai e te ia olona lelei wakato lelei ai olona famaoni. Hallelujah. Le mavae mo jato. Hallelujah. Yes, vai atulo wanganga e vivi ilo watua aftaita mai la vandoa. Mato te tua yo luma. Lava no watanga I mato wana mato ulu na sino na paia. Ono lo toto keriso. Hallelujah. Mato tfapeyo mato anganga mato te vivi ia tu ya te oe. Hallelujah. Ia vi ia oe fava pau. Oe le tue vi ia. Leo soa e o le lasi o lo nongo toifo. E vi ia o e mea umana e whaia. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. After Yesu. After Yesu. After Yesu. Hallelujah. Tu ilu molo o tua. Sa atua ilo loto ya tei. Hallelujah. Yes. Yes. Epa ia oe. Epa ia oe. Ole tua mai le vavau. Ole vavau. Le ale fama le omeka. Oe lo bato olo oe. Le papa oe lo bato olo tanga. Le tue vi ia.
Le tue vi ia tratuma. Hallelujah. Haftai. Haftai lolele. Yes. Yes. Haftai lolo for two no. Hallelujah. Haftai lolo for two no but mato. Oli o mato loto na oe. Oli o mato loto na oe. Hallelujah. Lele oe. Daddy, we love you. Daddy, we love you. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Taylor ever know about Imato. Taylor ever know about Tomba. Yes. We love you. Yes. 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 Hello, tu o tayo lu malele tayo. Mato te alalangai lo vi inga. Atu tau lo famaoni. Ole famalolo ino mato maitinga uma. Ole famalia ina lengala lo mato nganga. Ole malia le mana o mato loto. Hallelujah. Ole famangalo ino mato ami ole nga uma. Daddy vi ia. Lo for two no mo imato. O tanga imato ona mato ulu me ia. Me sili ona ia no lo toto kariso. Hallelujah. Haftai. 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 What are the yes. Hallelujah. After I was telling the langi mo imato. After I was telling the lang. After I was telling the manoa mo imato. Mato vi iga. Do not yet. Yes. Yes, Lord. Of time. Yes. Tatala lelangi faulu falela uvinga hile atule tama olo mamalu ia faane ina. Amen. Amen. Esi ilo ulima mapopo ai lo ufata fata tepa lelangi maalanga epa ia lava Yehova. Amen. Amen. Tatala lelangi faulu fale la uvinga. Yes. Hile atule tama olo mamalu ia faane
popo ai lo ufata fata. Amen. Seba lelangi malanga epa ia lava Yehova. Amen. Oh Yehova, ole atua mama nuoe. Ole samilolozo mavai tsetsele e falolomo. Hallelujah. Olomtanata uaifoto ele uanau ia soifua oe Yehova letupu e favavau. Amen. Yes, Lord. Saile amatanga ia oe olopa ia elenatia. Amen. Yes. Oh Yehova oe ole atua Laisse tout sama oe. Laisse tout sama oe. Olo mato malu oe. Olo mato otua oe. Daddy, we love you. Mato talo lo faya toy. Mato talo lo faya toy. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory. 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 Yes, Lord. Hallelujah. Yes. But the fail and all over to a time. Yes, He's here. Hello, Mama. Oh, yeah, boy. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Yes. Le tuo soifua. Le tuo soifua. Ole mele o la imato. Walo soifua lo mato tua. Evi ia oi me umana e faia. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Le tuo soifua. Hallelujah. Yes. Yes, Lord. Tu lumolo watua. No foi lumolo watua le nei taia. O wat fiva velu esse. Yes. O wat fiva velu esse malo watu. Leva nota to teno no foi on luma. Never know it, no for you no luma. Yes. Jesus. Let he say to some oil. Let he say to some oil. Mato telangona. Mato telangona ina lopa ima. Mato tau tino hai ela I se tu sama oelo mato o tua. Elo foro. Ara mamana. Yes. Tu é pai, tu é mamalo. Ole família ina le ngala lolo wanganga. Yes. Na oie família ina le mana olo to. Yes. Kafta yang ang paia. Oyo lo mato malos. Oyo lo mato malos. Oli o mato nganga ono. Yes. After another moment, quarter of yes. Yes. Amen.
sa afila o ono tavita. Paule me o le tuaina ia maua le avanoe no foa I o mamalu. Yes. Le avanoe mātou tino no foa I o luma. Se mātou matai lo le lei. Yes. Haftai. Yes. Toi ole tue la eile mamalu. La eile vi inga la whanau. Ia vi ia oe. Yes. Olo mātou o tua oe. Olo mātou o tua mātou te vi ia oe. Olo mātou o li I mātou te vi ia oe. Nganga pa ia olo mātou malosi. Mātou te vi ia oe. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Elelei oe. Sisi oli. Yes. Maya te oe. Yes. Faamanu. Yes. Ia te oe. Faitaula. Ngaya te oe. Lo atu ae. Amen. Ele ai se tu samao. Amen. Amen. Ele ai se tu samao. Ia vi ia oe. Vi ia lo lele. Hallelujah. Sisi Yes. o lima. Foi a tua lobi inga I loa tua. A manua tu I loa tua I nei tai au.
Give a clap offering for Jesus. Yes. Moniela se tu soma oil o mato tua. Oila mai le vavau oile fava vau. Lo fo tele bo imato. Le mafaye upo na fama talaina. Lo fama oni mo lo batango fi. Olevi inga mato tunatu yat oe mai le elo mato loto mato tu fa pe atua yavi ia oelo mato motua yavi ia oelo mato oli yavi ia oe nga pa ia fa va aftai mo me uma hallelujah aftai la fa malo longa lungo la fana aftai la fa malo longa yo mato matua lau pui nga o mato toi filo ile manuia ole vi inga ya fatele ino lo fio wana le siano oe malau pui nga le siano oe malau teta inga mato tele filo ile manuia aftai lau fa malo longa aftai lau fa malo longa lau tino keriso aftai lau fa malo longa so se tasoma ile taya ole ne le mano lo suafa Yesu after la fama lo longa yo fa no noa after la solo tonga yo sai tia ya vi ia oilo mato tua e fa ba vi ia oilo mato ali e fa ba hallelujah yes ya vi ia oitoma fama nu ia proclamando le neas fama mai oilo upu fola ale vi inga e fo iat oilo mato tua yes Lord. Hallelujah. Yes. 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 Yavi ia oi. Yavi ia oi. Yavi ia oi. Yavi ia oi. Yes. Ele oi. Patimolo tua. Yes. You be your oil, wine and lay oil. Be oil, wine for my own oil. Hallelujah. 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 Yes. Mato tialo lofa yat o Yesu lo mato li. Wala le mato fainga taulanga le taiao tato alanga fatasia mene paso patimo Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Yelilu me fatalo for your otafa. Hallelujah. Hallelujah. Yone la mili lalo faftai. Thank you, Jesus. Toyave sa upatimo Yesu.
Tātou wheloa I mō tātou mātua le nei tai au. I ia le lii. Ai mai se le sunga le whawhengainga, Pastor Miriama. Raspati mo Yesu. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Sofa man malo Yesu Keriso whawheloa I tātou mātua. Dan mam I ia le lii. Malon malanga manuia. Ia. Tai le tua lan wha malo longa ia o lua. Au tātou vala ai, masi fore sunga le whawhengainga. Whawhela ia ona le tua mo tō whale tua. Pa ia I tua asin sina I ta māma tina mātua. So I fō manuia le nei tai au fōu. Ia le li whawhela I fōi sunga le whalau tusi ma le whale tua. Te inga le kale si to ina mti a kono. Whawhela ia tu sof man malo Yesu Keriso. Ta māma tina o le tātou ainga o alo mu whanau. So I fō manuia le nei tai au fōu. Ia le li, malot fōlau. Malo foi fato toi faiva matiu te nava yaso. Ia whawhailai so se tasi o mwhentato mafuta. Whaisa uninga whatasi ma tapua inga whatasi le nei tai au. Whatalo whatu le sofa man malo Yesu Keriso. O tato li ima lo tato whaola. Lunga le tato live stream. Whawhailo yatu le sofa Yesu. Whia lava le mea nei te mafuta mai ai. Sofa lava le tasi o tato le lei ima le atua. Whatalo whatu le sofa Yesu. Ia via le li nei tai au. Sao ne fa fonga na upu fola mo tātou le nei tai au. La fonga ina sunga le whawhengainga ia Pastor Tupe Chen Peu. Male, Central 2, Aves Pati mo Yesu. Onga sunga ia Tupe, ala whiauna, ala vaa mai le whiau le tua mo tātou. Sao ne fa fonga le upu le tua. Ia, aluma Avese le upu le tua lo whale le nei tai au. La tunatu le. Le au le te asunga fa fenga inga male au se la to pese ina sa au ni le fa fonga le upale tu mal au le fa songa le fa fenga inga am le tele le to so for Yesu amen amen. The man of Galilee who claims to be the living way. The look of love that he gives, nor felt the power that his words convey. To
the Son of God. Have you followed him to Calvary and traced the path his steps have trod? Once you met the man of Galilee, He who promised and make blinded eyes to see. change your life and set your spirit free. Once you met the man of And make blinded eyes to the same again. He will change your life and set your spirit free. Oh, you will never be the same again. He will change your life and he'll set your spirit Set you Mai o le alo o le atua wa fio mai e whawheloai tātou i tātou manao o tātou wola o ia na te suia lo tātou wola. Can we sing one more? Once you met that man of Galilee, Once you met the man of Galilee, He who calmed the storm and make blinded eyes to see.
and you'll set your spirit free, set you Oni lo lo falea lo macho tua wa falia lo walo. Lea wa macho manuia wa fai macho mau fanau. Elo so macho lelei o lo wa lofa. Chalo lelei chayao. Fa unga e fa uau la wa fionga lelei chayao macho langona lo wa fio le menei. Ia fa pena na fa fanga ina o macho wola ma fa malo sia I macho. Ia wa fionga. Tu maule vi inga ya te oe. Ono lo swafa Yesu. Amen. Ia te mestato pati mole. Pa fiau, ia mele au fai pese. Pa fitai. Ja. Faisi. Mata na te atu le malulu. Ai fo le tai au fa ftai le fa malosi mai. Ia ia tātou sauninga nei fa malosi ai tātou. Pela ia tu ia dai mamam. Malo le malanga manuia. Ia o le wawenga sa uma le mātou tangtanga I atu ma ai atu lau whanau. Mea e whaia I le atua. Ilo lua soifua. Whaftai fo I le avanoa le nei tai au. Ia ua whaongai nai. Le me whainga luenga whatau waa I le. Lua pule laa. E vi ia le li. Talo e moa pēr le malosi nei o tātou mātua. E maisi le tātou tamaa. Ia, tātou te whaasolo solo ia le me whinga ngalo ai le li lo tātou wola. Le whai lau pa ia maulunga lau whainga ruenga mo tau whalitua. Ia le li taloina ngā ruenga le atua. E maise le au mātutua. Ta māma tina mātutua wa aia pe ua ngao mai le tātou no fua le nei tai au ai wa utou mamai. Ia, o atu le wha malo longa le atua I lo whaota I lo whale le nei tai au. Pa ia maulunga, pe on whaafilo iat fōi le sungal tai le nei tau lo sungal whailu tusi, whatua. Ia, me se fōi le sengo toe ina ma te akono moto whalatua. Pa ia maulunga le sauninga le nei tau. Good morning, ta alofa lava, whaafilo iatu le suafo Yesu. Ia, mon me fōi alofa anga le siauto lua, sungal whalatua ia alofa, ai uto wa aiwa. Tu titia seki le lei, ia malosi le lei, saulo I le lotu. Ia le lii, maso fou, tātou tu e whilo ai. Ia, o le savalinga o le nei tai au ma le nei aso. Ia, vave a tātou wa leo, wa vave fol tātou sauninga. Ia, e tau whilo ana umi tātou launga. Ui ana, a whea tātou le malanga al maliu maleoti. Whaftai le tua tātou te maua le whaamalo si au. Ia olo o whasolo a le lei vai tau. Lei fo il tapena le lei ai o tātou. Ia I au ia, ina ia tātou maua tili le manuia o le tua I le ola e whaavavau. Tātou tusi whai tau le lei tai au. Se ino fo ia le no fo le pasta ma le latou team. Malo fo le malanga pasta. Sekia mātou ma le sunga ia tofa. O le tātou tusi whaitau le nei tai au e mo si tātou whaamalosi. O le tusi malaki. Lona mata upu mua. Ia tātou whaitau whaatasi lea le whai upu mua se I whaangata I le lima. Ai o le tusi atoa lava.
to se Malaki, Malachi chapter 1, verses 1 to 5. Turn your Bible with me if you do have another translations. But Asamon, ya tātou wana o Malaki, ya o mātou pālangi o Malakai. Malaki lom tā upu mua. Whai upu mua se i whaangata mai le lima. Maualau tusi ia tātou whaitau whaatasi lela a whainga luenga mai le sunga ia Pastor Nasa. Ia e soa ni mai fo i whaitau a tātou tusi. Maualau tusi tau no mai amene. Tātou whaitasi. O le avenga ia whionga Iova ia Israel na o mai e Malaki. O olo whātu ia tautou. O whetalai mai a Iova. A wau whai mai. E alofa mai ia i mātou inia. E leo so ea e sau mai a kopo. O whetalai mai a Iova. Awa alofa ia a kopo. Ma o ino ia e sau. O whea foi e au maunga mea o tu fua. O whea foi lona tofi ma whale i mea ngau ngawa. O whai mai e tomba. O whatafuna ina i mātou. Ai mātou toi whaia whale o maso sofa. O le mele lo whapea o whetalai mai ai ovo au. La te whaia. Au o te le petia. Ta ua i la tau. O le lau ele o ea mi o leanga. Ma le nu o to sa iai ova e whaavau. E wa ai fo i la tau a lo tau lau mata. Ona o tau whapea i lea. Ia vi ia i ova mai le lau ele o Israelu. Ia whaamanu mai le tua i le whaitawina o lana whionga pa ia i le nei tae au. Momua o na whapea atu i se langona ua au mai fo i nei whaitau tātou te mawhauwhau iai. Ma se ano e wha autu iai langona o le nei tae au. We are special people, chose by God to be loved. We are special people, chosen by God to be loved. O tātou o tangata ua filifilia, e whaapitoa iai le alofa o le tua. Amene. E le tusi le lua Samuelu na ta ua iwa whai upu mua. Ina ua nofo tā vita i le nofo ali. Ua whapena na tupu au au tā vita ia Israelu. Mo leto iai ni taua. Wa iai le ainga o Saulo, ua whapena o na amata o na mawai atu. Ai iai le lango o na whapea o tā vita ina ua nofo le nofo ali. Na ia manatu wai ina ua nofo le nofo ali, ma whapea ai. O iai e se o le ainga o Saulo o tutoe. Se ia o whaia iai le lofa. Ai tu whaftai le tua. E le ai masa tātou mea na whaia i tātou ai ona o Yesu a fio mai. Le wa tātou manui ai le manui o le tua e ala ia Israelu e ala ia Yesu. Amen. Na whapewha leo Yesu. Ele I filifilia o toua. A ua o filifilia o tou. I have chosen you. Mai le tele o tangata. Sa iai le nā mai tau. Ai sai le finga ngalo le tua mai le vai tau le nā o mai le taimi le nei. Sa manatu mai le tua ele na whaola tanga. Even though ele o tātou os Israelu ile nā mai tau. Ai ona o Yesu lea wa tātou talia ma ua o mai ma ua au mai ele tua ia I tātou. O lea lea wa lai ona tātou o Israelu whaalea nganga. Amene. E moni a la tātou te tatalo ia Israelu. E whapitoa le lofo le tua ia Israelu. A o tā ua o le lofo le tua e ala ia Yesu le whātua tua tātou whātua tua ai. O na whai mai le, o tātou sa le whai manu. A ua whai manu.
O tātou o si taulanga o tupu whaatasi ma Keriso. O le alofa le na o le tua o loo whapena o na tātou langonaina. Amene. Ma nei ala o ngā te dia tātou malama lama ai. Ele o tātou na Israelu le tino. Ai a tātou no nofo ai New Zealand ma tātou talia Yesu o ia. O le Israelu. Na au mai ele atua. Wa maua ile ava noa nu ese wa maua ile ava noa tātou. E tau la lau susunga e tau tātou. O Israelu whaaleanganga. Say amen. Praise the Lord. O loa whamatala mai le tae au le nei. Le whapitoa i tātou. Ina ua tātou talia Yesu, ina ua tātou talia le maliu o Yesu. Amai o tāu amia tunuina i tātou le toto Yesu. A sila mai la le atua. E sila mai a te oe, sila mai a te au. Through the blood of Jesus Christ. Amene. Oka le lofo le atua. Na whaila na folfolanga i le temi ya Abrahamo. The covenant. Na fola ai ya Abrahamo. Tuulo nuu. Ma le nuu le nai te iai. Ai alu le mea leo te whaasino atu te alu iai. By faith. Walk by faith. Alu le nuu leo te whaasino atu te alu iai. Just go. O le folanga na whai ya Abrahamo. I le whātua tua. O le tamao le whātua tua. Ya Isaako, mea ina tātou ai whamai e whai atu e nofo atu ia Abrahamo Sara e pā Sara. Na whai e le tua le bavenga le prana promise lesi folanga e whanau le lua lava tama whanau Isaako. Ia, ai ofo me fo ya Isaako lātou e pā lona tō lua. Lala upalang parent, e a fo ie. E pā, luna le whanau. Whamai wata talo Isaako i le tua. Ina ia whanau Rebecca. Ai o ina ua. Wa iai le taimi fo i le watau ave Rebecca. Le whanau. Whamai Rebecca, oh, something wrong with me, inside of me, the womb. E iei le mea le tupu te tonu ia te au, whamai wa whiu wai. Le tama ma le si tama. Ai whamai le tua. There's two nations form inside of you. E lua malo pe lua nuu le na e whapena na whau i te tonu ia te oe. E malo siles. Ai, e vai le si malo. Talking about two nations, tala ya e sau o le ata o e toma o le ata o le malo le lalolangi le nei. A o Iakopo, whai mai e auna le matua i le tamala i titi. Praise the Lord. The promise still there. O lai wha au wau le promise. A le atua mai a Abrahamo Isaako, Iakopo. Se ia o mai a Yesu, o mai a tātou. O lea lava e tu mau le finga ngalo lofa o le atua ia i tātou. I le whaatua tua. Mana tua o le whaatua tua e mua mai le whaatua tua to asau lea. Tula whano. Praise the Lord, whaafatai le atua. I le ava no ta ua tau whanau ina i tātou. We are special, chosen by God to be loved. Ele ia se manatu tātou te whapenei. Ele ia se manatu tātou te nofa whapenei se manu ana le ai le lofa tu noa o Keriso. Ele mawhai e tātou ona tātou no nofo lelei. Tātou ofu lelei. Tātou stai lelei mānaia mai. Whanua e alu ala tangata ia i lona mawhawhau elei loa iai le atua. Wa lofa mai le atua. Amene. Ai tano e kaumbea lesi taimi lea o e lei e talia Yesu. I le taimi le nei ma le tūlanga le wai ai. Whapea sole, ta fe pe ana le ai Yesu.
Fe sa tawa effort maso taulu oka se tele. Fe ni ata pea se tele tai lo tatino mo tamata. Fe le faalanga ina o taita. Ai walo fangia ele atua tatou. Fa maila ia e faia ele atua lo na lofa ia i tatou. Mana tua le fa tala no atu le ata ole nei e fa matala atu. No uye lua the two nations in the womb of Rebecca. Ole sitama e fa ai loa mai ai na fa nau. Ole tupunga mai ole no e toma. O no una e faia si te che mai. Ile no Israelu po Jakopo. Amen. Sidi malo si oles ilesino. Salamo ta vita salamo le limba. Fa upo yono yo ole se fulu. Olo fa matala ai le fa matu wina ole covenants. Bo le fe ngainga le tua ya Abraham. Fa tau no ya Jakopo. Ya o ya Yesu. Se fa tau malal tatu tusina fa molea. Salamo le limba. Fa upo yono. Se ia whangata whai upo sifulu. Nta tua ma alu ele pa ta whaitau ia o tau le whanaunga alana au no Abrahamo. O atali o Jakopo na ia whiwhilia. O ia lava o iova lo tātou atua. O ia laurangi umalama a whamasinonga. E mana tua e ia e whaavavau o lana whengainga. O le upu na ia poloa i mai e tupulanga iafe. O le whengainga sa ia o siam a Abrahamo. Malana tautonga ia Isaako. O ia whaamanuia fo ia Jakopo e whai matula a fono. O le whengainga e whaavavau ma Israelu. The covenant he made with Abraham, he confirmed it as a law with Jacob and to Israel for an everlasting covenant. O le whengainga sa o sia Abrahamo, ma le tautingonga ia Isaako, ai whaamautu wina ia Jakopo, whamai o le whengainga wa yale tū la fono e whaavavau. Amen. Pena whaurutala atu le nei taia, we are so special to God in a watato talia Yesu. O fa mai lo le fai upu len tatu fai tau le tatu tusi le nei taia. Ua lo fa atu ya te oto. I have loved you over your brother. Wa o lofa ya te oe. Ai le o lo uso lea. O le whapitoa le tua ya tātou. Oe ua whapena ona talia Yesu. E iai ale lofa whapitoa le tua ya ila tau wa talia lo nalo. Mana tua whamai le a fionga le tua ila tau e lofa ile alo. Lofa folina ya tia. Lofa ile atali wa lofa fo ile na ile tua. Amen. Wa lofa la le tua ya Jakopo. Ai fai mai e ino ya Esau. Hallelujah. Ole ata ole ola ole tangata i te tonu ole ainga ole atua e fia ya ile tua e lofa ya ile tua. Ma le tangata la e ola i fafo e fai mai e le fia ya ile tua. Ole tala anga o Esau. Whamai na ua whasa fulu tau sanga o Esau. Na whaia vale i whawhine sa e ti. A o whawhine nei whamai sa whati ngā ia Isaako mai Rebecca. A whai whati ngā i mātua. E whati ngā fo i le tua o Isaako mai Jakopo. Le tua o Isaako mai Jakopo. Abrahamo. Amen. Fai mai lo le tua, ua lofa ya te oe Jakopo. Hallelujah. Aisea, e leo se tangata o le tua la, na ia fili mai le amatanga, na ia ave le whengainga, na ia whai ya Abrahamo. A lea whatau nuu lava le whinga ngalo o le lofa o le tua. La se tato wa ai, aina nofo mai tangata e te olua. A lewa e aluatu. Ai saule si tangata, ai fai mai le tangata le whasanga mai, I loved you
I love you. O te alofa ia, o te le alofa i le sitangata le la. O ala ngona. Le ala ngona wha tangata. Mana tua o le whea ngainga lea lea tua ma le tangata. Lea wha taunu. O lea tua e mamalu i le tua le whea ngainga. Whea ngainga malana tangata. Lea lau wha ali mai lea lofa o le tua. Wha mai o te alofa ia te oe. Wha mai ua ua lofa ia te oe. Ua whetalai mai ai ova. A ua whai mai. Ua e alofa mai ia te i mātou ini a. Whai mai lolo le talia le tua. Ele uso ea. Ia kopo ma e sau. O e mana tua o le wha mana tua le tua. O e mana tua lo ua lofa ia te oe. E sili atu oe i lo uso. O e mana tua le melena. Hallelujah. E sili atu le ola ua ia keriso. I lo le ola na tato wola ai le lalolangi. O le whamanatu fo ele nā le tua ilana e ka le sia mai tātou. Amene. O le alofa o le tua i lau sunga. Amene. E whai le sangata e alofa le tua ia te oe. Yes. E ese ale alofa le tau o le akape. O le alofa e whape nao na alofa ai le tua whamai e whape nao na alofa mai e tua le lalolangi wa au mailo na alo e tua tasi. Ina ia le whano se tasi is talking about the multitude. Tau tala i tangata uma. Ai whapitoa le tangata wananta lia Yesu. E moi ua whape nao na whaasawina. E moi ni whape nao na maua le avanoa i tātou. A o le alofa whaapitoa le tua i lau sunga le tau sau noa mai ai le tua lo nanu. Remember, o e mana tua o lo lofa ia te oe. I have loved you. Mana tua le taimi lea. A o e iei le manava o lo tina. Mana tua le taimi na o lofa ia te oe. A e te le i whanau mai wa o lofa ia te oe. Hallelujah. Ai le ma fai na fa tanu uina le mele na pe a fai ta to te le Italia Yesu. Say amen. A fia fai ta to ma Israelu fa maoni talia na Yesu. Say ya lofa ma Yesu ile lofa ese ya te o e tala no ma Yesu ya ta to. Say longa ta to te talia le Yesu tam fai ta to lo ta to tal no to ta to nganga ta to te lo la fa fonga mai le tua. La fa fonga ma Yesu ya ta to te talo. Amen. O le tāua la le nā, o le whaamanatu a le atua ia Israelu po Iakopo. O le whaamanatu fo i mo i tātou, wa o walofa atu ia te otou. Eli wa lewa na o walofa ia te otou. Amen. Le tātou a inga, whai mai le atua, wa lewa na alofa mai ia i tātou. To e whaamanatu mai langa iei le mea lai lalo, lai fia tau mai le atua le whai upo ono. Lava mai utamana tuola o lofa ia te oe. Ele sili atu oe i lo uso. Hallelujah. Lua, I have chosen you as a strong nation. Wa o filfilia oe uina e titi, wa o filfilia oe te maros. Amene. Malosi faaleanganga, malosi le mafaufau. Hallelujah. Praise the Lord. I have loved you, I have chosen you. O le tala na le tua ia i tātou, no walofa atu, ma fili o tau. Tolu, I make covenant with you. Whai mei wa wha mautuina le tū la whono is everlasting covenant. I make covenant with you. Na whai le wha apena, na whai le fea ngainga i le fea ngainga tua ia Abrahamo. Na whai fea ngainga mai ai le tua toi wha fau le fea ngainga ia Iakopo. E o mai a Yesu toi maua i le si fea ngainga whai mei o le fea ngainga fau. O le whea ngainga lea ua tātou talia a Yesu wa maua i lawa noa tātou nu ese. Sei whapea mai le tua o te alofa ia te otou. Amene.
E uia o le whaasafua le alofa o le atua, ai pei o le winga le tala le nei tae au, e whaapitoa le alofa o le atua ia I tātou, say amen. E whaapitoa le alofa o le atua I lau sunga, e whaapitoa le alofa o le atua ia I tātou, e whaatu mauina ai lana whaamisinonga, whai mai o le whiangainga e o I le whaavavau. Hallelujah. O le whaamanatula le nā le atua, mai watou loa e toma. Tau loa le lalolangi. Whameu whaatafuna ina I lātou. Ma mātou tu e whaia mea o māsofa sofa. It's talking about the word. People, they, tangata fo I lea, o tangata e mita vale I lo lātou mālosi. Lātou te le oi loa le atua. Lātou te o ma tāwhawhao, ma lātou te le I loa o mai e ava ma ifo I le atua. Mai tā lofa ia I lātou. O le mea leo lofa apean whetelai mea Iova au lātou te whaia. A o au o te lepetia e tā ua I lātou o lau ele o ea meleanga ma le nuu to sa ia I le atua. A tala noa atu le nei tae au ia e sau tātou mawhauwhau leo langa tuai. Tātou mawhauwhau leo langa sa tātou iai. Ewa aifo iai o lātou mata. Ono o tau whaapea ai lea, ia vi ia Iova mai lau ele o Israelu. Ewa aila ia lātou, ma lātou vivi I le tua. Hallelujah. Amen. You okay? O le tau tala tu al tātou, me se o tātou loa lea lofa mai o le tua ia I tātou, ma le na whaapitoa ia te oe. O le tā ua lea o le tātou iai le whaalatanga, o le tātou iai le ngā luenga le tua, o le tātou whaamalolosi tu mau, I le tātou whengainga ua whaia mama ke riso. E ui na so wā le tātou savalinga, tātou te whaasanga I meo leo langa le nei. Ai tātou te wa ai le atua o le atu maulo nā lofa ia I tātou, ma whaamalo sia ai lo tātou tangata te tonu. Amen. O le tātou savalinga I le nei vai tau. O la lama tātou te tau. E le I whaapena tātou vala. Awina tātou tia mai tātou te le whaasanga I mea o leo langa le nei. E ia me whaasanga mai. I tātou te ilo ai o tātou na vala au. O I tātou te ilo ai o le atua o lo ia I tātou. O I tātou te ilo ai le lofa o le atua. Tātou te o I te tonu mea whainga tāwha. Mai la ia o le isai o lom tau pe whaam suma le tonu. E ui le afi le mu. E alu le vai I le lofia. Aisha o le atua lea ia I tātou, o le atua wā lofa mai ia te oe, o le atua wā lofa mai ia I tātou, uia nā te tai tātou, ta mai le atua, tau te o le sipito, tau te le mu, tau te le nambe mu. Hallelujah. A tātou sa vavali la ma tātou uia mea ia, tātou te tali tonu le fionga le atua, a tātou woma le atua, e uia na tātou uia mea ia, ai tātou te manu malo lafa. O le tā ua na nao le alofa o le atua ia Iakopo po Israelu, po o tātou o Israelu whaaleanganga. Hallelujah. E uia na tātou sa wawali ma tātou ai atu. Le whainga tā wau whapene I uma mai ma lo. O atu nuu la ia Israelu. A o le waaia le atua o lana pele, le waaia le atua o lana lona tali. Whapena fo'i le lalolangi ne leo si o mi ai tātou, o le ai mai le lalolangi ai tātou, fia tango mai ai tātou, ai ono le atua matau tia le ai tātou. Le tātou te manu malo ai pēr. Amen. Praise the Lord. Whai tau lar whai upe ono. Le tau, e awa le atali I lona tama, e awa fo'i le au auna I lona ali. A fai o au o le tama. O wheni o wawa. A fai o au o le li. O I whelo o mtotia. O whetalai mai o vo au ia te o tau whai tau langa o e ino I lo ungoa. O tau whai mai. O mato ino I lo swafa I lia. Amen. Pei faulinga mai le whaamanatu a le atua ia Iakopo. E le ai loa le whaamalosi I le au whaitaulanga po o le tino Keriso. E o mai langona ia I tangata. Whai mai le atua. O wheni au ava. Mo le au nanga whaatali I lon tama.
Tātou te vātangi ai le tūlanga le tātou te vai. I le vā, le relationship o le atali le tamā. O I tātou te ilo ai, le ava o le atali le tamā. Pei whai ona sau Yesu whamaina. Whai le whinga ngalo lon tamā, na ava ilo na tamā. A lea sila mai le atua, whamai a kopo whēni au ava. Hallelujah. E tau tala fōi a tātou le whai lotu. Tono lotu. Pei e wha moe le se o manga lea o tātou wolaina. Ilo tātou wolaina o le mele o le tātou ona ina o le tātou watua. O le tātou wha mamaluina o le atua I mea tātou te whaia. Hamene. O le mea nei na peina na o ilo uloto. Ina o ai atu. Pei se mea wa avea le mea lea o le ava. O le whaata mai I le atua I le awostaulanga. Ai a tātou tilo I le o langa ma tātou watu nuu ma mele wa iai. There's no respect. O le mele iai se ava le iai se whaalo alo. Tātou te loa e tupu mai ai le anganga o le whaale matau. Tupu mai ai le anganga o le lea lofa. Amene. Praise the Lord. Whāsu tau sangata luai au te le isau New Zealand au le pasi. O te vai atu lo saul tangata matua. Tā te tū ilunga, tā te whaalo alo le tangata le nā. Tā te whaalo alo le tamāma le tina. But nowadays, ai vai atu le teimile nei, wale to iai le malo si anga le nā. Ai pei whaalango mai a tātou, ia tātou to anga e whaapena na whaamamalu lo tātou watua. Sei whaomatia ai ngā ruenga le ti Apollo lo whaaleanga ai tangata. Ai mawhau I sa moa, tu titi aso umata whaalonga atu, wo ti tangata, wale ai. Le mea lea, the respect and honor. Wale iai le whaaloalo, wale iai le anganga lea, whaaloalo inga ai o tātou mātua, o le au whainga luenga, o le au whainga luenga pe e ula iai. A o aso ye, matua pe e anga sala I taita, pe ata whaisa tala se whaife au. Amene. Mai leo, bolusi le belga. A tātou loa wha malu le tātou utua. E wha vai ngā luenga le pong sa o le wha le matau. Wale popole ale tangata tongi le sino uso, wale popole ale tangata fasi le sino uso, wale popole ale tangata faile tala le sino uso. There's no respect. Amene. E o aina tupu I mea tātou te vai, o le whainga tāle tangata le tango ato le fasi le wha umalo na uso, le mea wa tupu le vai tau le nei. Mo fesilingia e lo loto, what is happening in the church? Amene. Tupu mai lo mea wha alongo tāmua, au mai lo tala leo tala noa. What is happening is lost the respect o tangata. A whai tātou te wha malu o tātou mātua. Tātou te wha malu leo whainga luma. Te wha ai e, o le malosi o le nātou ngā ruenga. A whai tātou te wha malu I le tua mamalu. Te wha ai e iai le tua I le tātou lotu. Yes. Mai o whēni o waba. Hallelujah. Mo le au na whaata li I lon tama. Le tātou te mai tātou te whaamau wa lalo ma tātou tāpua I leo tātou atua. O le atua e mamalu tātou te whaamamalu I a te ia. Respect. Whamai ai loa e le au auna ona au sta I lona matai. Whawhia tātou. Ia o mai le tala whaatai tātou o mal tātou tama. A tātou loa respect. Ma ona o tātou mātua. E whaama malu e le atua tātou. E whaama malu e le atua le tātou lotu. E whaama malu e le atua lana mala au. Hallelujah. E whaalongo fo I la le whanau le le tae au. Ma naia I o le whaalongo longo fo I. Tupu e tātou whanau ma le lātou re camp. E toi whaama natu. Respect the elders. Respect those who have the authority. Respect your parents. Amen. Ai se ala iai le fololanga ina.
mai whaafualohaina le soifua le tangata. Pe a whapena ona, awa le tamama le tina. Hallelujah. O le whaalawe o le mea le tupu nei. Ua uwa ai le mea foi lea ese le mananao, especially o nei New Zealand te le ai le mea le pe o Samoa. O New Zealand te le sa usau nei pe tau lolotu le malo. Al temi nei wale tau iai o tau o le malo e le Kerisiano. E anor se tātou atu nu e whapena ona te tupu mai le lotu ma. So se mea e whai e tātou te wala aua pe sau whai au whai le lotu pe whai e se tasi le lotu. A whai le whapuiponga, a whai le whanau, a whai potpotonga aina, a whai mea, so se mea a whai le lakapi, e tatau ona ini wali tatalo, ma le angpongdi, ma le, ia maa lore au. E tatau ona ma la au i le atua i mea uma. A lai whamatala mai e le, tusi fo ile ale, lua le, timo te olam ta up te tolu wha upe lima. Mai e tangata whapena, tangata la tau te, pe e a miwa tua, a le mana o le tua, la tau te ena. Praise the Lord. La tau tala i tai po, o wasi tau langa wapo lute tai le mea. A wala au le tua, i le tātou mea le whai. Ia involve le tua, pe o le mea leo le mai o le tua fio mai le mātou polokalame lea, fio mai le mea le mātou ainga, fio mai le mātou vaenga le mātou mea le whai. O na au mai le tua pe tilo iai, aina o mai le ave le tua whaatu fo le pe o le security. Pui le mātou polokalame se ia uma. Pe o le tūlanga le na, tilo iai fo i le leo. Pe ele o wai le tua I fufuanga matonu. Pe ele o iai le tua, tina fa mai le tua los whamangalo lauso. Aina on mai au le tua. Ta uai le tua. Ai o le lotu whamangalo ia matua mamaua. A o le lofa ia matua mamaua. Mai o ila tau e pese I mana na o I le tua, o le mana o le tua, o la tau te ena. Hallelujah. Pe e whapata mea ia tātou fo ele, au mai, vili le whaifi au sau, a matal tātou mea lea. Ona uma lai pe ese al patal whaifi au. Ese al patal tangata. A le mana ia o le tu iai o le tua I te tonu. Tu iai le tua I te tonu me whai. E moni e tātou me whai. A tātou whamangalo foila. E moi. A tātou walo whai. Moi. Amene. Alfa lave pe o le me whai le tua fio mai le mātou sauninga. Fio mai le mātou pokalame o le mātou au lea le mātou mele whai. Ona pei leo le atua, tu leo le atua, pei o le atua o le security, fo le pei lo wali ia, tu fo leo le tātou maftang. Ai whai al tangata ia. Hallelujah. O le whamatala mai le tusi lea, le mea lai whinga ngalo ia I le atua. Ava, respect. O tau saulanga, o tau le whamamalu lo ingoa. You priest, you have despised my name. O le mea leo le whaitaulanga, le tau tala I le tusi o le kenese lam ta upe wha upe tolu le lima. Le whainga taulanga fo lea kaino maa penu. Whai mai wa sila le atua le si taulanga. Ai le sila le atua le si taulanga. Lono winga pe e whai mai le loto, wa au mai le meo le whai ngā taulanga, e whai mai le loto, le lei, whai mai le loto sao, le loto moi. Wa whai ngā taulanga ia, whai mai o mea umai na whai, o manu. Ai sila iei le atua, it's not the best. A o le tama lea na whai ana I fua le whaatoa. Na sila iei le atua, o le atoa, o le mea na ia whai, o le atoa le au mai ia e tātou. Ia tātou whaia le ato toa le taulanga I le atua. Au lono winga, a tātou tāpua I fo I le atua. Ia tu atu I o ma tātou loto a toa. Say amen. Praise the Lord. Amen. O le tūlanga le wha malosi mai ai le apos, le atua ia Jakopo. E iai mea ua le o iai. Wale toi whaia te tau na fia I ai le atua.
Whapena fo i le tātou a inga i le nei tai au. A whai wā lofa mai le tua i ai tātou. Ia tātou loa fo i le tātou wa tua o tātou au auna i a te ia. O tātou whai mai o le atalii i le tamā, o le au auna i lona matai. Tātou te loa, tātou te awa atu, tātou te loa, tātou te whaaloalo, ia tātou loa whai le mea te tau na whai, le tau tala fo i eile tusi Roma. Pai whaaloalo le taitainga, whaaloalo le pule, whaaloalo. Amene. Bole le leia ia mani me whai, i le iai o le mea leo le awa, ma le respect, awa ma le whaaloalo. A o le tau tala i le awa ma le whaaloalo i luma o le atua, a whai tātou te whaia, ma whaamalusia i tātou le nei tai au, i le atua. E le whailonga fasili le whaia i le atua, ia i tātou, ie la tātou, nei tua ato tātou. Lai le lalolangi. E pei fōlinga mai o le lei o le lalolangi, fua mai lo tātou, le lei mi le atua. Amene, a malo losi tātou i le atua. A mata fo ena lo ese le anganga le whaale matau i tangata o i le lalolangi. Amene. Ona whamai le tatalo i a tātou mau o le mana o le anganga pa ia. Ask God to be kind and be gracious to us. Tatalo ne ia lo fangia le atua le tangata. O le nei, whai upa iwa le tātou tusi lea. Ia utou ele atu i lumo le atua ina ia lofa mai o ia te utou. Wa tupu mai ia te utou le nei mea, pēna te talia mai ea utou, wa whetalai mai iai ovo au. O le tala le atua ia Jakob. A whai wa iaise mea whapea ua leki leanga ia Jakopo. Po ua le maua ia Israelu. Whamai le, o le atu i le atua. Ask God to be kind and be gracious. Ta talo ina ia lofa mai le atua. Ma lofa ngia e le atua. Le tangata. Mai la ia le nei vai tau ma le tātou savalinga o le tātou te sava vali le savalinga le nei. O le asa tali tātou te tali atuai i le mea wa tupu, leo tātou ai wa afia le sisio manga tātou o mea tātou te whaalongo iai, e le ngata le tātou ai atu i mea te tupu, especially tātou atu nu, malungo le social media. E le ai asa se mea tātou te whaia tātou te tutu ai o tātou te talo, ma tātou te talo whaasanga tau. Tātou te te atu, i mea maululunga, ma mea o loo whaalangaina le tino ke riso, loo whaalangaina le kalesia, loo whaalangaina malo, loo whaalangaina, tātou te tutu, ma tātou te talo tau. Amene. A tātou ai atu le mea lea wa tupu, tātou te whesili, o la le mea wale ai, walai na whapea. A o ngā luenga leanga ia satani, mana au fa mai o li im fai pule lvani nimo lo fa la veina. Amene. Tātou te talo tau. E fesolom tau pe ono. Fai upo se fulu. O usoe, o le te upu le nei, i o tolo te sele le li ma le malosi o lona man. Ia ofo tau of tau ato toa mai le atua. Ina ia o tau mawhai o na te atu i tonga fiti al te apolo. A wata tau te le tau matangata. A o le sili mawhai pule, ma li o le pōli uli o le nei laro langi. A toa ma nganga le anga i mea o le langi. O le mea le ia o tau tango ai of tau ato toa mai le atua. Le ia o tau mawhai o na te atu, pea o ila savale. Pea umono tau whaia o i mea. Tau te tutu mau e lama. O le nei, ia tutu mau ia o tau sio tau sunga titi le whamaoni. Ia o foi o tau le whatwhato la mea tonu. Ma ia whase vai ino o tau vai le sauninga o tala lei o le file mu. Ia whapopo i nā mea uma na tango atu le tali puli o le whatotua. Tau te mawhai ai o le tinei o uwhanawhana mu malama a loo leanga. Ma ia o tau ave le pulau tau o le olotanga. Ma le pelo le nganga, o le afionga lea le atua. Keep going on. Ia o tau talo i le nganga ia so umalava i taltalonga ma whatonga umma.
Ia o tō matala pēa ele nei lava mea. Ma matua tau sisi le whaatonga mo tangata pa ia o malava. Mo a ufoi, na ia tuina mai le upu ia te au. Na ia o wha maa losi ona tau talatu, ma whailo atu le upu o le tala lei sa lilo. O le upu lava lea ua no tiai au sa vali, na o wha maa losi ai ma tau tala. Pe ona tau tala atu iai. Wa tātou te le tau ma tangata, a o le sili ma whaipule, ma li o le po li uli o le neila lo langi, a toa mga ngaleanga I mea o le langi. For we are not fighting against human beings, but against the wicked spiritual forces in the heavenly world, the rulers, authorities, and cosmic power of this dark age. To be honest, we are in that dark age. Tātou te mana o mia le toi whaaupenga ina I tātou I le tatalo. Tātou te whaasanga tau waina ia aluese le anganga lea ma le whaale matau lea wa amata o na ali tele mai. Hallelujah. E te tau foila o na whaaupenga ina I tātou le mano le tua. Say amen. E le mawhaina tātou manu malo, pea le iai le mano le tua iai tātou. Ai te tala la apostolo Paulo I lona tali I whaale anganga, ia whaamumu le mea lofa. Whamei o le mea lofa le na maua I le whae atu lima, o le apostolo. E whapena fo I le nei tae au a tātou fia maua le mana. Te talo le awa, kalo le apostolo mo kako, maua le mana. Kako ke kwa ile mai malolo, kako ke faile melea, tātou te o ma le mana o le atua. Leo atlapata ina I tātou le nei tae au, o lai sau le ngaluenga le te Apollo. O lai sau le ngaluenga I whaaleanga I tātou, whaaleanga o tātou tangata. Amene. E tā uala lo tātou mau o le mana leo le atua. Praise the Lord. Awhang tanga le maua. Sau makakalo whiwhi au mo oese I kako maua le manga. Mai e. Whae aku lima pa ui fo le wha unga le ngang pa ia. Tātou te o ma le mana, tātou te talo. Tātou te o ma le mana, tātou te talo ina ai. Ma tātou manu malo. Hallelujah. A whai walofa mai le tua ia I tātou. Ia tātou loa na awa atu ia te ia. Tātou te talo I le mea lai wha sangatau mai. Ai o le mana o le ngang pa ia tātou te mwhai. Ele mwhai lo malosi mo lo malosi. Se mene. Uma tātou. Ele mwhai ele upu le tamapo le upu le tina. Ele mwhai se tātou tala. Ona li liu le tangata na o le mana o le atua. Wa ia I tātou. Hallelujah. Mele whaingatai. Pe a whailo tātou malosi. Eia te mi fo I lea e manatu. Eita ita o lota malosi. Lota leo malosi e whaile mea. Ai sema I leo la I titi a fo ilele. Ai sa waile atua. Hallelujah. Ole, whamalosi fole nā mo tātou, lewa tātou iai le savalinga le lei. E le aia seisi nā te lei loa, wa alofa le atua iai tātou, o le alofa whaali o le atua, ina o tātou li liu, pei le upo le pesen. We change our life, change our style, change our mindset. Le ala o tātou wa o mai, wa tātou I loa le alofa o le atua. Toi whamanatu. Tātou whaonga, le mea alofa le tua I tātou, le angang pa ia le tatalo. Tātou te whaasanga tau o ia li ima whaipule le vani monimo o lo whaalawe lawe. Le tātou te tatalo le mele o le whewai vai ai. Pituu I le suafo Yesu. Tātou tatalo le mele o le ita. O mea umaia, o le mana o le tua ima whai ai. Langa lefa mai la fionga, tātou te le o tau mantangata. O le tātou te tau ma li ima whaipule le vani monimo. Lano winga, we need to shift our fight. Tātou te le to e tau lele ele, tātou te tau lungo le ea. Hallelujah. Sifi le tātou taua. Tātou maua le manu malo, ele ngata mo I tātou lava ia. Ai mo e muli mai o le tala lei o te ngata o le tua. Alofa mai le tua, I have loved you. God said, po olofa ia te oe, ia ei loa. Amen. Tala na le tua, no wolofa ia te oe, ia ei loa. Al tala le tai au, tātou maua le mana tātou te taloi. Ia tātou wha mautuina I le afionga le tua. Ia wha manuia le tua le nei tai au, le tātou te mapo, molo na malos. Ia wha u tātou, wha unga le nei tai au.
Hello, church. O le atua a velo na nuu a oai. Ona yaila o me tau o remnant. O remnant o tangata e totoi. Ave i paperonia. Ele mana o le atua e wha umatia lo na nuu. Ai. E mana o le atua e o aolo na nu. A o lea o inga a le atua i lona nu. E iai tangata e tutoi. Lona winga. O tangata e manuia. O tangata tutoi. Ele o tangata uma. Uma nei alale. Mata upu al vaife au le nei tae. Ona e fesili le melea o le ala utali le alofa lea. What's your response to God's love? A fai wa fola mai le alofa o le atua ia tātou. O le ala utali le alofa o le atua. Awa a tātou le loa tali. Ona tātou le o le mele e tau o le remnant. Po tangata tutoi. Langa e leo isala e luuma. O tangata na lātou loa tali i le alofa o le atua. E le anga le tū la fono na ave iai e le atua. Ai o le tū la fono le na fasioti iai e le atua tangata. Na pei lea ua le anga le tū la fono. Ai le ai e le anga le tū la fono. E le se le tū la fono. Ai only the remnant. Na o lātou a lātou te iloa, o stai i le atua i le tū lāwhana. Mana tua voila. O le anga sala. Na te iloa, whaafetau i le mea tangata e tausi tū lāwhana. O le winga o le tala. E mawhai ana na ele alu e sui lau to alua. Ala e muli lua lau loto. E ui alai na e usitai le tūlafon. Ai ei le mea leanga sala le na te wha leanga ina oi. Church, I want you to look at your body. All of us have bodies. Tato uma e tofu uma tato uma le tino. O le tino le nai te tino ai. O le tino le uta tino ai. Fai mai le tala a paulo. E pule ai le anga sala. E le leila u fai atu ai. Nei te iwa le fai o e ma remnant. Nei te iwa e lotu. Ai le fai o e ma tangata tutoi. E le i u le leila u savalima. Because the body that we have, we wear. Fai mai le tala le tuspa ia. Por tala paule Roma mta upoe ono. E iloa le anga sala tonga fiti.
Melena, e sa whai ai lungo no fōl wharesare tino. Ai anga sala ia i. Te lua whawhesanga ia malou to lua. Ai pule ala anga sala i lau tino. Tango voi le whai tau mai le Roma e ono le whai upes fuluma le lua. Romans chapter 6 verse 12. Whai mai, aua ne i malo le anga sala i lau tino. Can we read it please? Ia. Te lolo tino. E te lolo tino. O le tino le vale. Na len fai meo le tino au anga vale. O le wingo le talavoi lea. E ma faina e tino ai. E fa vale vale a le tino. Mena e ta uan mele vali vali leilo tino. Fata ele le leilo tino. O le winga o lau tala. Ia au na e lo tino le ami o tonu. O le winga o lau tala voi lea. Le lau tala fa fai ngofi atu. O lo ngutu. Au na lo ngutu i le upu moni. Au na lo ngutu le pepelo. Au na lo ngutu tau whaasee. Au na mata le mata haitu. So you have to be careful how to use your eyes. O whawhewhena wha o ngā ulima. O whawhewhena wha o ngā lou tino. Langa o lou tino ma lou tino. Na whaia e lea tua. Ai uma e, wapula i langa sala. Whapena whaia e langa sala tātou. But now our bodies are being enslaved by sin. Te loe o whai tau fo iau ia. Whongtu, o ti ngā lo loto i le mea. Ai anga sala lo. E te sau e whaapolonga. O tau valea tangata maualulunga. Ai sea, whaau ngā o lato ngutu le pepelo. Po a positions i le malo, po a positions i le lotu, po a positions i le ainga. E te lei loa loa whaau ngā lo tino. E whai lo tino ma au nā lenga sala. Te ua mau lo au le lei. E whai lo tino ma ngā sala. Ma nai a telele melea. Mele na ave Israelu I Papelonia. Na ave whaasala I nā. Ele I mana ole atua whasioti uma. Na iai he na tutoe. Aisea, o ta ngata na lato I loa tali I lea lofa o lea tua. Afai wa levan fa sala lo tino lololani. Just like me. I've been slavery ilo uolanga. To sala moani. Au mangu angu walmea. Ena o fa pe I foi lo loto. I'm a remnant. Ana le ai nei le lofa le. Wa leva na le aisa. So le ala tali atu I le alofa le fa matala le faifea. Lau talo fo le namo oi.
Mefo ilea. LEM. Look after yourself. If you want to come to this church, I want to preach you the truth. Look after yourself. Isaiah, LEM. If you are not a remnant, one day you'll dismiss. Wevaile na tu inga tangata yai tanielu sakalaka me sako maafteniko tu inga tangata fa pena tangata na tau tangata tutoi. Aisha ele imafaya ele anga sala na fa polonga. Ai ua fai tangata na ma mea fai ngaluenga ale amiotonu. Amiotonu neilo lima. Amiotonu neo tatou mata. Amiotonu neo tatou tala. Amiotonu neo tatou mafaufau. Amiotonu neo tatou loto. One day, He will save us because of His love. Si lolo lima ile atua, mai fafitai ile atua, mai fayatu ile atua. I want to be a remnant. Awe te mai fayatu ile atua te manao. E fai oe, matangata tutoe. E fai loa yai, le alofa o le atua. Sing that song. Hallelujah. Tato tu life just then the fire to revel I will fight it out. I'll open the floor for you. If you want to come and fear, so wait to travel fight it out more oil. Family real fight it out more oil. That don't time. Pastors, may the sweet wife everybody pray for them.
ai se o luma nei o e mana fia te tona talo mai ai. You can pray for that person. Te tu mai ai na mai te talo mai mo la tau nei luma I. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Hallelujah. Lela ufai atua talo na e whataitai mai ai lea. Lela ufai atua talo na e whataitai mai ai lea. Tūlo lima I lau whatawhata whamolmoli. Whataitai mai talo nei. Whawhata Yesu. Whawhata Yesu. I lau alofa I a tea. I lau alofa I a tea. Ua o whaalongo. Ua o whaalongo. Ua langona e lau loto. Ua langona e lau loto. Lau whetalai mai I a tea. Lau whetalai mai a tea. E tau tino e lau ngutu. Tau tino lau mutu. E tali tonu lau loto. E tali tonu lau loto. O Yesu Keriso. O Yesu Keriso. O lo ualii. O lo ualii. O lo whaahola. O lo whaaola. O lo uatua. O lo uatua. Yesu Keriso. Yesu Keriso. O a ua tangata angasala. O a ua tangata angasala. Wha mole mole wha maangalo mai a. Wha mole mole wha maangalo mai a. Tui nātu lo uola yo au. Tui nātu lo uola yo a au. O a ule nei mo oe. O a ule nei mo oe. Whaafta Yesu. Whawhata Yesu. I lo alofa I a te au. I lo alofa I a te au. Amene. Amene. Si lolo lima ma e whaafta I le atua. Oe o le tangata le atua. Oe o le pele a Yesu.
Au e te vaai I lo langa tuai. The past is gone. Wa te alo tangata tuai. Stand before God as a new person. Te tui luma o lea tua oe o le tangata fo. Tu sampe mo ini o tatou mata. A leva aia oi lo lavatino. Look at your body. O ha mea le lalo langi na whao ngā I le o tatou tino. It's time for us to humble ourselves. Tatou te wha mau lalo I le tua. That's why repentance is your everyday life. Mo tangata wha mau lalo I le tua, o lona o langa I aso umalama. Pena e whaia se mese se, pe tele e whaia se mese se. Langa iai mese se tatou tele I loa lai tatou te whaia. There are times that we make mistakes, but we don't know we make mistakes. That's why we have to repent every day. Po se tala sa e tau tala ai, e te le ilo me le moni. Make a new beginning now. Fai lo me fou lo wola. Fai lo ngutu, mau I tu tino umalava. O mea fai ngaluenga. Ale a mia tonu. Young people, Iei lofa o ngā o tatou tino. E au nai le a mia tonu o le atua. If you're a husband, serve as a husband. With love. With a humble heart. With the goodness of God. Show that God is with you every day, even though you are not perfect. E whai oe matangata tutoe. E whai tātou matangata tutoe. Pea tātou I loa. Whaanofo le ami o tonu I o tātou tino. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, in your name I speak your healing upon your people. In your name, Jesus, I speak healing. I speak deliverance upon your people. In your name, Jesus, I speak protections upon your people. In your name, Jesus. Father, we thank you for your goodness, for your great love. Thank you, Lord, for your touch. Thank you, Lord, for your blessings upon your people. In your name, bless them, Lord, with such a blessing to know you more, to be with you at all times. Vi ia olo mātou atua, amanuia lau kalesia, tui nātu I lātou e o mau manuia. Whea lawa I tū o laulangi o lo mai moa mai o tangata. Tala I lau whaamanuianga mo I lātou I whaamalolonga. I lau pai e whaapitoa mo I lātou. Ia te oele atua le vi inga e whaavavau. E o mātou lunga lo manuia. O le tamā le alo male nganga paia. We love you, Lord Jesus.
And everybody say amen. Whamanuia lo tua oi. Usu mai leo le pese. Tato vivi ai loi le atua before we go. Pati mo Yesu Tatou alanga vatasi amene Tatou alala mai lalo whaafitai tu natu whalatus.
Alleluia, via lezza si